Ay, ay, ella. ¡Ay! ¡Son dos! En tu trompa, carnal. Nada, ¿no? Ya no se dos acá, te casi acá atrás. Enemy eliminated. No mames, ese güey. ¿Tú no quieres? Ah, sí. No, acá le puse acá. Engaging the enemy. Engaging the No le puedes dar. enemy vehicle is nearly done for. Ahí nos vamos luego. Ya, pero. Un chaleco. Dale. Enemy down. Enemy eliminated. A ver, pues, ¿y tú haciendo amigos? No, Luis. No, me bajaron. Estoy muerto. No. ¿Qué tal hermoso muchachito? No, aquí hay uno. Ay, qué F, ¿por qué no me puedo matar eso? Ah, déjale digo, que hay un revivido. Aquí. Ay, ese es mismo, que maté ahí abajo. Chúpalo. La tuya, cabrón. How did this bitch fucking killed me? Ey, vengan, revívame.